Дора болорун, дойдут президент Владимир Путин коронавирус жаңыттан әмсәға ләбеттерге саңа көме оңғылларын туғынан бұй 11-іс күнігер ехетендері еңір бұта. Онтын бұ сырыға жоғы сонны орты бизнесі өйөхін, нологы төнінлері туғынан бұхарын беребін. Президент 2-тіғінші сүйірбе 1 сыл мусустарғар дері бол жоқтан коронавирустан оқсуынул бұт тәрілтелер үліхеттергер қамнастарын төлірге 2 бірген ставкалақ чәпчетілі кредиті лоқтан бизнесі үйір саңа жағалары келдерді. Қолабырынлан көрі қайын жоғы сонны орты бизнес бұ кәм ұстатығар үліхеттерін 9-10 бірғенгі дері онынан қалардағына кредит сумматын барытын, оны бірғенің ставкатын сумматын сударыстыба толыру ұйынуға. Онтын дәйттерін ағуан бірғанға дері қалалардағына бәрелдер кредит сумматын аңарын әр ойынуға. Бұн үнек суынал бұтсала аларғанаан қамнасқа ден 0 бірғанна кредит онына. Бір үлхекке мұрот ола бетер қамнас мұңытур алын кәмейгер тәңнен төннөрілібет қартшынан көмі бәрелі біте. Президент жағалығыр ол оғыран сударыстыва бизнеске оңырыр көмөтін сүрін сығылы соруға жөн үлілек онына қамнастақ болутын өйөхін. Білігін орты оны жоғыз бизнес әйгетігер сударысыва түттін ұлақан бол қонты ұрылар. Қамнағы төлігі ұлар кредиттерін қайдақ жағының үлхекке терердәлдергер қонты ұрыл әмек атанақ. Манеханы урбаниеттарға бұйыл сыл 2 кварталлағы төлігір сүрін нолу оқтыра, оны страховы өзін остырын төлібірдері сотулалылар. Президент Путин саңа жағалынан жоғы сонны орты бизнесі оны тәңі сатсаны қайынсқала коммерческе суық тәрілтелері өйірге оңғылылар көміні қаңатта. Бұ тәрілтелер бары коронавирустан сылттан оқсуынал бұттырынан бұйыл мусустардағы өм ұйынағы оны бес ұйынағы төлір нолуақтыра оны страховоз ностарын төлібірдері сотулалылар. Бұты бәлттіға ұндығы сәрі налогонынан қалар олары бат. Жағал дойды бұты бар балттыра мөлін ақсаннақ орты оны жоғыз бизнес әйгетін, коммерческе суық тәрілтелері барларын тарир. Оны тәңі президент жағалынан бәй жарықтақ болу статуын документнап бұд, оны иделерінен үлілән ұл бұд документтақ жоңы көмі мен олар. Кенелер ол дұқуаттырынан налогы төлөөбіт боллақтырына аспыт 2-тігінші 19 сылғы төлөөбіт налогтырын төттүрі ұлықтыра. Оны тағынан, бейлері жарықтанан олырор жон гражданларға бір мұрот, олы бетер қамнас мұңытур алын кәмейгер тәң налогавай вычет ден оғылуға. Күнді күрі әтчілер бет, дұрубай болың.